Йытӑ-кушак ҫухалсан вӗсене вӑхӑтлӑха усрамалли читлӗхре тупма пулӗ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта килсӗр юлнӑ чӗрчунсен ятарлӑ ҫурчӗ уҫӑлать. 46 вырӑн пулӗ унта. Ӗҫе пурнӑҫлама хыснаран 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ ӗнтӗ. Урамри чӗрчунсене кунта ӗҫлекенсем ҫынсем шӑнкӑравласа пӗлтерсен тытса килӗҫ. Килсӗр йытӑ-кушака кунта 5 кун тытӗҫ. Ҫав вӑхӑтра вӗсене ҫынсем илсе кайма пултараҫҫӗ. Вырнаҫтараймасан ҫывӑрттарса яраҫҫӗ. Мӑйкӑч пурри ку килти чӗрчун пулнине ҫирӗплетет. Хуҫине шыраса тупма тӑрӑшӗҫ. Ҫур ҫула яхӑн кунта усрӗҫ. Ҫавӑнпа та йытӑ-кушак тытакансене уҫӑлма тухнӑ чухне мӑй ҫыххи тӑхӑнтартма тата телефон номерӗ е кил адресӗллӗ жетон ҫакма сӗнеҫҫӗ.